Mabukbong guys. Karon guys, diba? Guys. Ito guys, nga onda guys. Mabukbong guys ha. Ah! Hati. Patigas guys. Sarap. Mahong. Mm. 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 Sarap. Ito ang kauban guys, nagpalayo. Ito dagdagan ng bukbang guys, no? Kilaw nga. Ayun guys. Mm. Ah. Bugka guys. Mm. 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 Kain. Mm. Mm. Masarap. Matamis. Mm. Sarap. Good guys. Mm. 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 Ay, sarap. Mm. Okay guys. Mm. Ah, tigas. Ah, buong kagas. Mm. Kailangan babasag yan sa yung pagkagas para makakain tayo. Matigas guys. Ah. Mm. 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 Muna yung kilaw guys nga usok-usoka. Presko pa guys gikan pa sa dagat. Mm. Ah, sarap. Yummy, yummy, yummy. Mm. Mm. Ay, sobrang masarap. Meron pa dito guys. Kung kaya ba natin basagin. Basagin natin guys. Mm. Ito guys. Subukan natin guys. So, ano ba to? Oh, walang laman. Ito guys yung kasama ko. Ito guys, ano guys. Kilaw tanang amahong. Nakakuha tanan ng kunti. Oh. Mm. Mm. Matigas. Mm.
sobrang tigas. Di na masudlag tubig daw eh. Dili, protector mo na. Muna gamiton sa mga pariner. Para sa Kain ta guys. Sirak boy ni guys. Ang sarap-sarap, yummy. Dagan ang kuha no. Wah, Yung kilaw no. Kilaw may suka-suka. Ulit na ka? Mm. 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 Sarap guys. Ito guys. Kubukan natin. Kung kaya bang likad. Sobrang tigas. Hindi kaya sa ngipin ko. Baka ngipin ko mabasag yan. Transfer ko dulu. Ito guys, dapin guys. Ito sa shout out ulit guys. Nami sa Taluto guys, nanginhas. Karon guys, nandito kami. Nangilaw guys ba? Nangilaw ta guys nga suka-suka. Karon guys, tingnan natin yung katigas yung muna balat nga gahi. Tikman natin guys kung usa katigas yung kakainin natin. Ibay. Intip na to. Bahaya guys. Sobrang sarap. Presko ng presko sa dagat guys. Papaya guys. Galing pa sa dagat ito guys. Sobrang sarap. Masarap guys sa dagat na magbang no. Presko pa guys ba? Papaya ice. Galing pa sa dagat guys no. Sobrang sarap guys. Shout out mo guys sa atong channel. Welcome mo guys sa atong live. Karong hapon na guys. God bless you all. All my friends, shout out. Mga Ibo, mga Lop, shout out. MotoGB, shout out. Carlo, shout out. Pacboy, shout out. International vlogger no, shout out. Rosalie, shout out. Tata Langinan, shout out. Tunjok, shout out. Tata Episode, shout out. Buhakak, shout out.
Shout out si Motosikop. Shout out idol. Nandito din idol sa tabi. Sobrang lamig. Mainit. Hot coat. Hot coat. Hot on. Hot call.